Украинӑра ятарлӑ операци пуҫланнӑранпа 2 эрне иртрӗ. Раҫҫей ҫарӗсем кӳршӗ ҫӗршывне нацистсенчен хӑтараҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак пулӑма мӗнле йышӑнаҫҫӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫак Украинӑри операцине пуҫланине, пуҫласа янине шутлатӑп тӗрӗс тесе. Мӗншӗн тесен Украинӑри нацистсем пирӗн ҫине пирӗн ҫине мар ӗнтӗ, пирӗн туслӑхлӑ республикӑсене, Луганскине, Донецка вӗсем тапӑнатчӗҫ ӗнтӗ. Вӗсем хатӗрленнӗ нумай ун пирки. Вӗсем тапӑнма эпир ҫак операцине пуҫлатчӗ, пуҫламан пулсан вӗсем пуҫлаҫ хӑйсем. 2014 ҫултанпах вӑрҫӑ пырать. Ҫав вӑхӑтра мӗн чухлӗ халӑха вӗлермерӗҫ. Ачасене те, ваттисене те. Ачасем ҫак юлашки сакӑр ҫул хушшинче подвалсенче ӳсрӗҫ. Вӗсем ҫавӑнта ҫуралса, ҫавӑнта шкула кайрӗҫ. Паллах, ҫак лару-тӑру татах юлашки ҫулсенче, юлашки уйрӑмах юлашки вӑхӑтра ҫивӗчленсе ҫитрӗ. НАТО ҫарӗсем, хӗҫ-пӑшалсем унта хатӗрлерӗҫ. Вӗсем ҫак икӗ республикӑна ҫӗрпе танлаштарма хатӗрленсе ҫитернӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫар операцине февральте, февраль 24-мӗшӗнче пуҫлани тӗрӗс тесе шутлатӑп. Журналист пулнӑ май ҫак информаци вӑрҫи юлашки вӑхӑтра юлашки вӑхӑтра тата ҫивӗчленсе ҫитни мана тӗлӗнтерет. Ултав вӑрҫи тӗрӗссипе каласан вӑл малтан та пынӑ, ултав вӑрҫи пынӑ вӑл. Унта Польша территорийӗнче американецсем ятарласа организацисем тытнӑ ҫак фейксем те пӗр ултавлӑ информацисем хатӗрлес енӗпе. Унта ятарласа пысӑк специалистсем ӗҫленӗ. Вот хальхи вӑхӑтра эпир ҫакна уйрӑмах вӗсем активлӑ ӗҫленине куратпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак пирӗн журналистсен ҫакна уйӑрса илме пӗлмелле, ӑҫта ултав, ӑҫта фейк, ӑҫта тӗрӗс.